الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ma'asyiral muslimin dan muslimat, jamaah tarawih yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada sitinaja untuk semata ipuadai ata lao ri Puang Allah Ta'ala, ri munri engkatta mupa malai sara, natopada engka maneng siro-roaki, nennia penno-pennoi masigi'e. Nasaba teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna nakko mappakkuni keadaangnge wettu tinroni. Nasaba iyaro Nabitta nakko purani massempajang Isya, makkuro tette 8 lokkani matinro. Iyapa naoto matu nakko tette 2 iyarega tette 3 ri tangnga bennie untuk laksanakan sempajang tahajud. Tapi engka to wettu nateaki Nabitta untuk matinro. Tegaenaro yang pertama, nakko puraki massempajang subuh, nateaki Nabitta matinro. Nakko eloki matinro, mompoki pajjarengnge. Iyarega makkuro menre'i matanna essoe, nappaki eloki matinro. Nasaba nakko pura massempajang subuh tauwe, nabagei malaikat Mikail, iyanaritu pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Kemudian engka seddi makhluk berupa jin, nautus Puang Allah Ta'ala untuk tiwi lasae ku linoe. Jadi iyanatu biasa mettama lasae nakko matinroki ku pura massempajang subuh tauwe. Jadi nappangajakengngi Nabitta makkeda aja lalo matinro ku pura massempajang subuh. Iyare'na mawatang apa nakko pura massempajang subuh tauwe liwe nyamenna sedding matinro tauwe. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta aja gaga matinro nakko pura massempajang assara tauwe. Magai? Nasaba biasa buntu otak. Bahkan engka seddi penyakit kutu, nakko nattamai anak eppona Adam, maka dia akan gila, ujangengngi. Tanra bahayana tu pae nakko matinroki ku pura massempajang assara tauwe. Kemudian yang ketiga, aja gaga matinro naseng Nabitta nakko pura massempajang mangaribi. Usahakan iyatu antara maghrib dan isya engkaki berzikir, iyarega maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa nakko nattamaiki lasa ku purai massempajang mangaribi tauwe, nasaba matinroki, bisa menyebabkan lumpuh, iyarega stroke. Jadi engka tu tellu penyakit, tania penyakit ebu-ebu, tapi penyakit yang dibawa oleh makhluk berupa jin yang disebut dengan Ar-Rihil Ahmar. Jadi iyaro penyakit Ar-Rihil Ahmar, penyakit yang membawa tiga penyakit. Yang pertama penyakit kanker, yang kedua penyakit stroke, iyarega lumpuh, dan yang ketiga penyakit gila. Makanya Nabitta di akhir zaman umatku akan terkena tiga penyakit. Tiga penyakit ini iyanaritu kanker, stroke, iyarega lumpuh, dan penyakit gila. Tellu naseng penyakit iyae, seddi di antaranya sangat mematikan. Tanra bahayana iya tellu penyakit yang dibawa oleh Ar-Rihil Ahmar berupa makhluk semacam jin. Pekkugai nassabari naulle mompo iya dene makhluk Ar-Rihil Ahmar. peristiwa ri wettunna mancaji pemimpin Nabitta iyanaritu Nabi Sulaiman. Jadi pada isseng sejarah Nabi Sulaiman, iyaro Nabi Sulaiman rajana linoe. Mappammulai bangsa rupa tau, bangsa jin, bangsa hewang, hewang-hewang yang bertebaran berupa burung, naparenta maneng malaikat, iyanaritu Nabi Sulaiman. Tapi mompoi seddi wettu napole atakabborokeng. Makkeda Nabi Sulaiman ri wettunna maccarita maneng sibawa pengawalna, iyare'ga menteri-menterinna, makkedai, "Makhluk tega pa naseng de' natundu lokka ku iya? Mappammula bangsa rupa tau, bangsa jin, olokolo, tundu maneng naseng lokka ri iya." Iutusi Ar-Rihil Ahmar ku Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Ar-Rihil Ahmar, no naseng muselengi Sulaiman, apa pole atakabborokenna." Engkai ro mai Ar-Rihil Ahmar, lari Nabi Sulaiman. Padahal isseng Nabi Sulaiman rajana lino, naparenta maneng sininna makhluk-makhluk engkae ku linoe, nasaba mukjizat iyarengngi ku Puang Allah Ta'ala. Makkeda pengawalna Nabi Sulaiman, "Eh Sulaiman, magi nengka lariki?" Naliwe' jana pengawal, makkeda, "Nappanna naseng engka makhluk petaurika." Iyanaro disebut dengan Ar-Rihil Ahmar. Makkeda pengawalna, "Teppu asenna Puang Allah Ta'ala, nappa muewa ada iyaro makhluk e." Makkedai Nabi Sulaiman, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wahai makhluk, siapa engkau? Iga ko naseng?" Makkeda Ar-Rihil Ahmar, "Iya'na naseng natugaska Puang Allah Ta'ala mattiwi penyakit untuk utebarkan ku linoe." Ibalik ku Sulaiman, makkeda, "Siaga penyakit mutiwi?" Makkeda, "400 rupanna penyakit utiwi. Tiga di antaranya iyanaritu kanker, stroke, iyare'ga lumpuh, dan penyakit gila. Di antara tiga penyakit ini, nakku engka seddi di antarana nakennai bangsa rupa tauwe, maka dia akan mati. Nasaba elo'na Puang Allah Ta'ala ye, sehingga utiwi lokka ri linoe." Macai Nabi Sulaiman, makkedai ku pengawalna, "Tunui naseng e makhluk e, nasaba membahayakan." Aga naseng e makhluk e? Makkeda Ar-Rihil Ahmar, "Pura de' naseng mulle munoka, nasaba iya naparentaka Puang Allah Ta'ala. Pada-padami pada iparentaki." Langsung imallingi ero Ar-Rihil Ahmar. Iyammani namompo wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji nabi. Ri wettunna mompo Ar-Rihil Ahmar, nakennai appona Nabitta yasengnge Hasan. Nakennai iyaro penyakitna. Maselengi Nabitta nasaba naitai appona, messu dara pole bicculinna, messu dara pole inge'na, malotong iya lalena. Makkeda Nabitta, "Penyakit aga naseng kennai appoku?" Engka malaikat Jibril makkeda, "Eh Muhammad, iyanatu penyakit ritella Ar-Rihil Ahmar, iyare'ga angin merah." Makkeda Nabitta, "Aga naugaukengngi?" Langsung mallengngi Jibril, kemudian mompoi paimeng. Napadangi Nabitta, makkeda, "Eh Muhammad, sellenna Puang Allah Ta'ala. Engka nasengnge paddoangengnge nasuro pagguruang, nakku mubacangngi ede appomu Muhammad, pajai." Nabaca iyaro Jibril lokka ri Nabitta, kemudian pura nabbere Jibril lokka ku Nabitta, nabaca Nabitta lokka ku appona, langsung ipaja. Makkeda Nabitta, "Eh, sininna sahabatku, catat iya de nasengnge paddoangeng pole Jibril." Kemudian Jibril makkeda, "Nakku nabaca mui naseng umma'mu Muhammad, de nakenna iyatu tellu penyakit lettu mate." Tegainaro? Tengkalingai ubacangekki, makkeda tu paddoangenna, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Nakku pura mui tabaca ero naseng Jibril, de nakennaki penyakit kanker, de nakennaki penyakit stroke, de nakennaki penyakit gila. Nasaba jancinna metto iyanaritu malaikat Jibril lokka ri Nabitta. Nasaba makkukue keadaangnge, Pak, Ibu, pede canggih ilmu kedokteran, pede maega toi lasa kalaileng mompo. De'na wedding tu heran, nasaba ternyata engka sejarahna ritellae makhluk berupa jin, Ar-Rihil Ahmar, natiwi 400 penyakit di akhir zaman. Dan ternyata idi makkukue engkani di akhir zaman. Riasengnge akhir zaman menjelang dunia kiamat. Jadi tapadecengi mani bawang ibadata lao ri Puang Allah Ta'ala, mamuare de mannemma irapikengngi riasengnge hari kiamat. Nasaba ummat kaminang macilaka pura napancaji Puang Allah Ta'ala ri tompo'na yewa lino, nakku nasaksikangngi hancuru'na langi'e nennia lino. Iyanaritu hari kiamat. Bahkan Nabitta pura mentoni napuada, makkeda umat Islam tidak sampai usianya, iyarega umurnya 1500 tahun. Jadi, de'tu matu narapiki idi tahun 1500 Hijriah menurut alena Nabitta. Makkukue engkani ku tahun 1443 Hijriah. Nakku itarai lokka 1500 berarti sekitar 60 tahun ke atas. De'na miissengngi makkeda tongeng ga nasengnge Nabitta iyarega na de'. Tapi menurut sejarah, de'pa nengka iruntu'i bellena Nabitta. Sininna ada-adanna Nabitta tongeng maneng. De' nengka nalurai adanna itu Nabitta. Mappada lebbai adanna Puang Allah Ta'ala ilalenna akorang malebbi'na. Jadi, iyaro denre paddoangeng usampaiangki, mudah-mudahan terhindarki pole ri tellue penyakit, iyanaritu penyakit kanker, penyakit lumpuh, dan penyakit gila. Jadi, jangan heran kalau sekarang maega tau nakena stroke ringan, kanker, dan maega tau jangang. Magani narapi wettunna. Karena memang mappakkumettoro bahasana Nabitta, di akhir zaman umatku akan terkena tiga penyakit. Ternyata iyaro penyakit e natiwi makhluk berupa ar-rihil ahmar, iyarega angin merah. Iyanaritu membawa tiga penyakit. Jamaah tarawih yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanae narapi wala sebagai ada-ada siparengngerangeng, mamuare insyaallah engkai mabbarakka lao ri idi maneng. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.